Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. الناس وهم يصلون وقد علت أصواتهم. Azul akk wid i ɣ-d-yettwalin, azul wid i ɣ-d-yettabaɛen. إلى أئمة المساجد. Azul wid i ɣ-d-yettabaɛen, azul fell-awen. Donc, ad nebdu kan s yiwet lḥaǧa, lḥaǧa qerriḥen, bien sûr, comme d'habitude. Nniɣ-awen déjà chaque jour acu ara d-innulfun di tmurt taqbaylit. Alors, tessnem-tt akk teqcict-agi. Normalement tessnem-tt akk, Wafiya i s-qqaren, Wafiya Tourisme. Bon, d yiwet teqcict iqeddcen, tettɛawan, tesɛa une association, ce que je sache, normalement akkagi. Wacu awen-d-iniɣ, qui ne connaît pas cette brave humaniste, qui n'hésite pas à une seconde à venir en aide aux démunis. Donc, d yiwet i yettɛawanen akka di tmurt. Daɣen takit txeddem, organise des excursions. Donc, taqcict-agi, markin dagi disparition depuis le lundi 18 avril. Ma tessnem taqcict-agi, attan. Mačči ala yiwen ubrid i ɣ-xedmen aqsiḍ-agi, xeddmen-aɣ-t à chaque fois, mais ur neẓri ara la suite. Ur d-qqarent ara, aṭas n teḥdayin i wwin akka uɣalent-d, aṭas n teḥdayin, yeɛni acḥal iberdan akka ad awin taqcict, umbeɛd ur neẓri ara, ur neẓri ara. Donc, atan, de toute façon. Atan. Ur neẓri ara la suite-ines. Acḥal n teḥdayin akka i xedmen-aɣ-tt plusieurs fois akkagi. Ad awin taqcict, après, ur neẓri ara la suite, même alufan, bon, nekk, je suis pas, zmireɣ ad ruḥeɣ les familles-nni, neɣ les familles-nni, imawlan-nsent, neɣ, je sais pas moi, quelqu'un de leur famille, il peut se permettre ad ixdem akka une vidéo, bon, anda truḥ teqcict-nni, a sidi, ulac deg-s, xaṭer akken ila lɛib imi i tt-ukren neɣ imi truḥ, i yella lɛib imi d-tuɣal. Neɣ amek? Neɣ ma ad d-tehder i d lɛib? Mi ara d-tini d acu s-yeḍran i d lɛib? Non, nekkini lɛib walaɣ-t imi truḥ, neɣ imi tt-ukren, d win i d lɛib ameqqran. Ama fell-as, ama f la famille, mi ma tuɣal-d, ma temmeslay-d, ulac lɛib deg-s. Ad d-tini, ad tessefhem d acu yeḍran. Bac akken ad nweṣṣi medden, ad nweṣṣi tilawin nniḍen, ḥadremt, ahat acu yeḍran, acu i iḍerrun, pour faire attention. Voilà, c'est pas une leçon n lxedma, d-usiɣ ara ar dagi bac ad ken-sseɣreɣ, meɛna bac akken ad teẓrem belli atan tura wwin tayeḍ, ur neẓra même pas amek. Xaṭer ur neẓra ara tidak iɛeddan, akken i wwin déjà, uɣalent-d, ur ɣ-d-fkin ara ṣṣeḥ. Amek, anda ruḥent, acu t-yewwin, anwa t-yukren, bac akken ad nseyyi ahat la même tactique akk. La même tactique i sxedmen ula d Wafiya-agi, c'est la même tactique akken i sxedmen i umayna, taqcict-nni deg umayna teẓram akk, taqcict-nni nniḍen deg umayna diɣ teẓram akk, mačči d yiwet ad tt-id-nadder, ahat la même tactique i sxedmen i tagi, bac akken on va avertir tiḥdayin-nneɣ, ḥadremt. Ma yella s tilifun i s-d-sawalen, s-ifka rendez-vous, ad tt-yeddem, ad tt-yawi. Ma yella, ẓriɣ ara nekkini, doit faire attention, teẓra acu thedder, surtout wigi yellan di tmurt, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ttḥadaret iman-nwen, surtout wigi ixeddmen akka akk lecɣal-agi n tsertit, ur leḥḥut ara weḥd-wen. Ur leḥḥut ara weḥd-wen, lḥut akk d lɛibad s waṭas yid-wen, bac akkenni, ma yella kra meqqar, ad d-yaweḍ lexbar imir imir, mačči alamma 3 jours, 4 jours, ad nsel belli disparu. Daɣen nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, atan waqila lecyax n lǧameɛ-agi kumaṣin ttmeyyizen, waqila, kumaṣin, c'est-à-dire wagi tura, ccɣel n uɣyal-nni yeččan i tbarda-nsen, armi tura ten-tqerreḥ tiyita. Tura han kumaṣin ttakin-d. ربي يهديكم، لماذا تستعملون مكبرات الصوت خارج المنزل، خارج المسجد؟ هذا ما هو مشروع. المشروع أن تسمع الحاضرين داخل المسجد، لا أن تسمع الطرقات والشوارع والأسواق، بل بالعكس، هذا فيه أذى للبيوت وللمريض وللقائم في بيته. كاينين نساء وشيوخة، وكاينين رجالة ما يجوش يصليوا التراويح في المسجد، يصليوها في الدار. انت كي تستعمل مكبرات الصوت، مكبرات الصوت هنا راك تشوش عليهم، وهذا أذى. والنبي عليه الصلاة والسلام قد نهانا وقال: "لا يجهر بعضكم عن بعض في قراءة القرآن". وقد ثبت حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: "خرج على الناس وهم يصلون وقد علت أصواتهم بالقراءة، فقال: إن المصلي يناجي ربه فلينظر بما يناجيه به، ولا يجهر بعضكم على بعض في القرآن". انت كي تستعمل مكبرات الصوت هنا راك تأذي في الناس، وهذا تشويش عن خلق الله عز وجل. ونزيد نعطيك، ونزيد ننبه خاوتي تنبيه آخر. والله كاين الناس غير ولاو يعتقدوا قراءة القرآن عبر مكبرات الصوت في شهر رمضان أنها شعيرة من شعائر الله عز وجل، وهذا اعتقاد فاسد، نعوذ بالله. يقول لك: "أنا كون ما نسمعش القرآن في رمضان عبر مكبرات الصوت نحس باللي ما كانش رمضان". هناك تنبيه آخر خاوتي، أنا مانيش نقصد الأذان باش الناس ما تغلطش، مانيش نقصد الأذان، بل بالعكس، الأذان من الواجب والمشروع والسنة أن يعلى صوته عبر مكبرات الصوت. أنا راني نقصد صلاة التراويح وصلاة التهجد، وخاصة صلاة التهجد. اتقوا الله يا أئمة المساجد، ربي يهديكم. استعمل مكبرات الصوت داخل المسجد، علاه تخليها خارج، واسمه، وين راهي الفايدة؟ وكاين بزاف علماء نهاو عن الأمر هذا، وليكن في علم الجميع الشيخ بن باز، الشيخ العثيمين، الشيخ الفوزان، الشيخ Alors, كون دير الحاج، انت دير علينا، ويجي، علماء بزاف. Wigi akka ttẓallan akkagi, wigi ttẓallan akka, ad tekcem ar lǧennet, ad tafem yiwen am wagi. Teɛyim ara deg-sen? Nekkini, nekk d yiwen, vive ǧahennama. Ad afeɣ yiwen win atan am wagi, d acu tura wagi, est-ce que d lɛebd, leɛnaya-nwen? Muqel. Ulac, ulac. D lɛebd wagi? Ma maɛlic. Yerna mačči d lxelq n Ṛebbi, wagi, xaṭi. Wagi d netta i d-ixelqen iman-is. Mačči akka i d-ifka Ṛebbi. Izmer lḥal ifka-t-id Ṛebbi d abugus, d amelḥan, a sidi, iruḥ icemmet iman-is. Aččamar, ayennat, n'importe quoi, tacacit, taqendurt. Netta i icemten iman-is. Bon, maɛlic, ad xellṣen akk. Ad teẓrem diɣen takit, yiwet lḥaǧa nniḍen, ilaq ad nẓer acu yeḍran. Voilà, ad nẓer acu akka yeḍran. Aytmaten, ak-yeqqar a lmumnin ur ttaɛreṭṭun. Bon, azul fell-awen aytmaten, ṣaḥa fṭurkum. Juste kan ur sɛeṭṭel ara, ad s-d-répondre kan i limam-agi Taceɛbunt Arezqi At Ɛetman. Tura kan i sliɣ s imeẓẓuɣen waytmaten, ak-yeqqar a lmumnin ur ttaɛreṭṭun. Tura tella yiwet lḥaǧa, ma d widak, akked widak yettẓallan yid-k i lǧameɛ, awer kkren. Mi nekkni mu d-nniḍ akka, tjemmleḍ-aɣ-d irkul, am win yettẓallan yid-k, am win yettẓallan ara, neɣ am win yettẓallan, am win yettẓallan ara irkul, maḍi. Acu d aḥraymi a Taceɛbunt Arezqi? Tḥemmleḍ kan iman-ik a Taceɛbunt Arezqi. Ad k-t-id-iniɣ ihi nekkini. Tewwḍeḍ armi d lmumen ukarṭun nekkni. Kečč lmumen n wuzzal neɣ lmumen d'origine. Kečč ad truḥeḍ ɣer lǧennet qbel s teḥraymit-agi-inek, s rregmat-agi-inek. A Taceɛbunt Arezqi. Wagi d awal ad d-tiniḍ di txatemt n Remḍan. Lmumen, yerna c'est pas pour faire la polémique, zeɛma ar win ad nemceddal. Non, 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 loin de là. C'est incroyable. Zzir d afuḥan. Lmumen ukarṭun. Keččini dayen, tgerrzeḍ, twenɛeḍ. Ulac, ur tesɛiḍ ara les défauts keččini. Or que, atni d ukar ɣur, yani s kra n widak-nni akk i k-iḥemmlen, i k-yettqezziben, widak i ten-irefden irkelli, wellah yiwen ma tḥemmleḍ deg-sen. Tḥemmleḍ iman-ik kan. A taceɛbunt Arezqi. Aya, ṣaḥitu. Wama aytmaten tura, ad t-id-tawiḍ ar taddart-ik, ad s-tefkeḍ axxam, ad t-tqadreḍ, rnun-asen tilawin, xeddmen akken i sen-yeɛǧeb, sɛan lhiba, sɛan lqima, aucun niveau d'instruction, leqraya ulac, lefhama ulac, ils sont même pas intelligents. D iḥraymiyen, ad d-iruḥ ar taddart-ik, ad itmennik yis-k, ad d-yawi lweqt yis-k, ad yetterfeh yis-k, ad k-yernu rregmat sufella. Yerna mazal nekkat-asen afus, ad ɣ-ixdeɛ Rebbi. Ouais. Mazal nekkat-asen afus, mazal nettaṭṭaf-asen afus, mazal nettcmumuḥ-asen. Ttwaliɣ lɛibad ay atmaten, ay d-immager deg ubrid. Bla Rebbi ar dagi, ar d iḍerfan. Ad irem acu ur d-iwala ara. Deg ad iwali dadda ccix lǧameɛ. Xir a ccix, xir a ccix. Ay, ad ttnadi lǧib-is. A ccix, arǧu, arǧu. Arǧu a ccix, arǧu. Ah, axi lbaraka. Dɛu-yi-d, dɛu-yi-d. Ḥareq ddin a Rebbi-nwen. Ma d lɛib, yir lǧens. Ah, neɣ ad t-id-tessaki yemma ṣṣbeḥ. Aḥmed, kker ar lxedma, ah. A ddin a Rebbi-inem, ǧǧeɣ tranquille, a sidi, tmesxir ara, énervé akk, a sidi, yeswa cṭuḥ lqahwa-nni, ad iruḥ ad iwet tawwurt, ad dégoûter ɣef yemma-s, neɣ ɣef weltma-s, neɣ ɣef baba-s, ad taweḍ yettcennif akk. Akken kan ad d-iḍil i tewwurt, iwali ccix lǧameɛ iɛedda-d. Axir a ccix, amek tiliḍ a ccix, ça va? Kiɣ wara, anda-k a ccix? Ad k-in-awiɣ. Iyya, iyya, ali-d, iyya. A ddin a Rebbi-nwen. Ah, d ccix i k-id-yesɛan, d ccix i k-id-iṛebban. Ah, d ccix i k-yemlan ddunit. Ah, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ah, ah, xedmet axeṣṣar deg-sen. Ah, xedmet, ah. Xedmen axeṣṣar deg-wen. Ur zmiren ara rien du tout kunwi. Kunwi d iqezzaben, d iceyyaten, d ifuḥanen. A Leqran, teɣriḍ. Leqran, alamma yemla-yak-d ccix, Leqran. Ishel. Teɣriḍ, axi teɣriḍ i lakul Lezzayer iḥfan s taɛrabt. Ruḥ ddem-it-id ɣer-it. Ayen akka ad smeḥseɣ acu ara yi-d-inin. Netta i d-isfehmen Leqran. Netta déjà ur yefhim ara, ur yessin ara. Netta déjà d ddurus i s-ttaken i lḥubus. Ddurus. Ttaken-as-d une endocrinologie. Ttaken-as-d amek ara, comment ils vont vous endoctriner bac ad qqimen au pouvoir. Xaṭer lukan d Leqran-agi ulac d acu yesɛa, ulac akk acu ad d-yini akk. Ad d-ihder ɣef tlawin, neẓra acu d-iqqar ɣef tlawin. Ulac, ulac, ulac d acu yellan deg-s. Ad twalim 14 siècle d nnefs. Ahaw kan acu d-snulfan yis. Acu d-xedmen yis. Aha d lkuruna-nni rewlen akk, neɣ ala? Ǧǧan taqaɛet rewlen i leǧwameɛ, même imekka rewlen. Kan yesɛa lfayda, yesɛa dɣa lḥaǧa. Dɣa sidi, yewweḍ-d lkuruna. Ruḥet akk ar lǧameɛ, mmtet akk, mmtet akk i leǧwameɛ di lḥiǧ, ruḥet ad temmtem, ad tkecmem akk lǧennet. Nhar aḥlil. Wigi, ḍebret iqerray-nwen. Kini, c'est un conseil que je vous donne. Kini acu mazal-iyi virage neɣ sin, ɛedda, ɛeddan iḍarren-iw. Nekk aql-i ɛawen-it. Aql-aken-id ur tɛacem. Ur tɛacem. Ur terbiḥem Rebbi, ur tnezzihem iḍebbalen. Ulac. Ur teččim, ur teswim. Ur tezhim, ur tefriḥem. Vous n'avez rien gagné. Vous n'avez rien gagné. Awet aqerruy-ik ar lqaɛa tura, Ḥmed Aberkan. Awet aqerruy-ik. Awet tiqerray-nwen ar lqaɛa. Yumbeɛd, ɛad tewteḍ aqerruy-ik, et après, ça va t'avancer à quoi? Ruḥ ad k-id-tecfu tidi deg uqwiṛ-ik, deg ujardin-ik. Ruḥ. Ruḥ ad k-id-tecfu tidi deg ujardin-inek. Ad teččeḍ lḥaǧa zeddigen. Ad teqqimeḍ ar teɣmeḍ lǧameɛ, ad tettraǧuḍ ccix. Am akken, acu akka as-d-ifk ccix-agi, d imelyaren ay d-isservi. S ukellex, s ublufi. Aha ad txedmeḍ, ruḥ. Allez-y travailler. Deg wasmi d-kkreɣ d axeddam. Ahna d imawlan-iw neɣ lǧiran-iw, témoin. Deg wasmi d-kkreɣ, deg wasmi d-cfiɣ i yemma-s n ddunit. Ksiɣ, zedmeɣ-d, ḥucceɣ-d, ad sifiɣ ṛṛmel, jamais qqimeɣ. Mi d-neffeɣ les vacances d ixeddamen, mi d-neffeɣ, ulac ayen, jamais ḥebseɣ akk. Ar ass-a n wussan mazal aql-i. Aql-i di Fransa, yerna seg Mbira. Ruḥ, xdem aya, xdem aya, xdem aya. Ayen yellan xedmeɣ-t. Bac ad tɛiceḍ aṭas, ilaq ad txedmeḍ. Ma yella tesfilideḍ ar lmut, ad txedmeḍ i lmut, ur tettɛeṭṭileḍ ara. Aql-aken-id ur tezwiǧem ara akk, 50 ans ur tezwiǧem ara. D acu i wen-d-yewwi lislam-agi, yerḥem? C'est la faute n lislam i wen-ixedmen akka. La faute-is. Mačči d iḥeckulen, mačči d leḥruz, mačči. D la faute n lislam i wen-ixedmen akkagi. Dayen, lmux-nwen irréduit. Yuɣal nul. Zik d lmux-nsen i yeɣlayen. Parce que jamais yexdem, lmux n uqbayli yerxis. Axaṭer ixdem, tura d le contraire. Tura yuɣal lmux n uqbayli W. Jamais yexdem, ula d axemmem ur yettxemmim ara. Ad t-tawin ccɣel ikerri. Allez. Tanemmirt-nwen, a ḥedd aḥnu fell-awen.